Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Teman-teman peserta Madin Remedi yang berbahagia, alhamdulillah pagi ini kita bisa melanjutkan kembali materi Jawahirul Kalamiyah. Sebelumnya kita buka dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila habibina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi annahu wa yu'li darajatihim bil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid dini wa dunya wal akhirah. Summa ala ruhi masyayikhina wa masyayikhina syuhadaina wa murbi ruhina Syekh Abdul Aziz. Summa ala ruhi musannatul kitab Syekh Tahir bin Soleh Al-Jazair. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi masyayikhihi fitra min langkal. Soal kaifa kalih kaya apa al itiqadu utawi itiqad bi ilmillahi kelawan sifat ilmune Allah, bi ilmillahi ta'ala kelawan sifat ilmune Allah ta'ala. Jawab, wa utawi itiqad iku anak takida yen to nekotake sapa kita anang wa ta'ala ing sak temene Allah ta'ala iku mausufun dat kang persifatan bil ilmi kelawan sifat ilmu, sifat awarwi. Wa annahu lan sak temene Allah ta'ala bikulli sayin kelawan saben-saben suwiji, bikulli sayin kelawan saben-saben suwiji iku alimun dat kang udaneni, dat kang banget ngawerwi. Kita meyakini bahwasanya Allah itu memiliki sifat ilmu, sifat mengetahui. Nah, bagaimana cara kita meyakini sifat ini? Ya, kita harus yakin bahwasanya Allah itu punya sifat ilmu dan Allah itu mengetahui segala sesuatu. Tidak akan terlepas dari pengetahuan Allah sekecil apapun itu. Ya, sedikit sekecil apapun itu pasti akan diketahui oleh Allah. Ya'lamu ngaweruhi sapa Allah al asya'a ing sekabian ing suwiji-wiji, al asya'a ing suwiji-wiji kullaha ya sekabehane asya dhahiraha rupane dhahiri asya wa batinaha lan batine asya. Allah mengetahui luar dalamnya, dhahir dan batinnya. Kalau kita tentu kalau mengetahui pun hanya dhahirnya saja, belum tentu mengetahui batinnya. Wa ya'lamu lan ngaweruhi sapa Allah adada jabbatir ramli, adada habbatir ramli ing hitungane winih atau benih, atau ya habba itu benih atau hitungane benih wedi. Hitungane benih kang kaya wedi gitu. Adada habbatar ramli hitungane benih kang kaya wedi. Wa adada qatratil matori lan hitungane tetese banyu udan. Wa auraqis sajari lan hitungane godhonge wit, godhonge pohon. Wa auraqis sajari lan hitungane godhonge wit. Jadi Allah itu mengetahui biji-bijian itu jumlahnya berapa, tahu.
yang dihiburkan sebagai pasir. Kemudian mengetahui jumlah turunnya hujan itu berapa tetes itu tahu. Berapa daun yang tersebar di seluruh dunia itu tahu, yang ada pada pohonan itu tahu. Wa ya'lamu lan ngawuri sapa Allah as-sirra ing perkara kang samar, wal akhfa lan tegese perkara kang samar. Wa la takhfa, nah, la takhfa ora samar, alaihi ing atase Allah, tidak akan tertutup, alaihi ing atase Allah apa khafiyatun barang kang samar, tidak akan akan selalu jelas oleh Allah walaupun barang itu samar. Wa ilmuhu ta ilmune Allah iku laisa ora ana apa ilmu iku bimuktasabin kelawan kang den goleki. Bal ya'lamu balik ngawuri sapa Allah al asya'a ing suwiji-wiji bil azali ing dalam zaman azali, qabla wujudiha ing dalam sadurunge wujude asya. Allah itu mengetahui segala sesuatu sejak zaman azali. Sebelum sesuatu itu ada, Allah itu sudah tahu. Dan ilmunya Allah itu tanpa mencarian, tanpa kita cari, tanpa dicari. Kalau kita ingin mengetahui sesuatu harus mencari, harus meneliti. Bismillahirrahmanirrahim. Soal, kaifa khalih kaya apa? Al itiqadu tawi itiqad biqad ratillahi ta'ala kelawan sifat ratillahi ta'ala kelawan sifat kudroy Allah ta'ala. Wa tawi itiqad iku anak takida yen tone kotake kita anang waha ing sak temene Allah subhanahu halih maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhure Allah iku mausufun persifatan bil qudrati kelawan sifat kuwasa wa annahu lan sak temene Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji-wiji iku qadirun dat kang kuwasa. Bagaimana cara kita meyakini sifat kudroy Allah? Ya, dengan cara bahwasanya kita yakin Allah itu terhadap segala sesuatu di dunia ini, di alam semesta ini, di bumi dan di langit, itu pasti kuasa atas segalanya. Soal, kaifa khalih kaya apa? Al itiqadu ta itiqad bi iradatillahi kelawan sifat iradai Allah Ta'ala. Iradah artinya kehendak, Allah berkehendak. Bi iradatillahi Ta'ala kelawan kehendake Allah Ta'ala. Jawab, wa utawi itiqad iku anak takida yen tone kotake kita anang wa ing sak temene Allah Ta'ala halih maha luhur sapa Allah iku mausufun kang persifatan bil iradati kelawan sifat iradah sifat berkehendak wa annahu lan sak temene Allah iku muridun dat kang berkehendak dat kang ngarepake layak ora tumiba sapa Allah layak ora tumiba fi sayin ing dalam suwiji-wiji ulangi layak ora tumiba apa syai'un suwiji-wiji illa bi iradatihi kelawan kejaba kelawan kehendake Allah fa ayu syai'in mongko utawi ndine suwiji-wiji aradahu kang ngarepake sapa Allah ing syai' kana mongko ana apa syai' wa ayu syai'in lan tegese ndine suwiji-wiji lam yuridhu kang ora ngarepake sapa Allah ing syai' fa innahu mongko sak temene Allah iku iku la yumkinu ora kongang apa syai' ayakuna yen ta ana apa syai' ini. Jadi
Allah itu punya sifat irodah. Bagaimana kita meyakini sifat irodahnya Allah? Bahwasanya kita yakin segala sesuatu yang terjadi di alam semesta ini itu atas kehendak Allah, atas izinnya Allah. Maka sesuatu yang diizini dikehendaki Allah itu pasti ada. Sesuatu yang tidak dikehendaki Allah maka tidak ada. Nah, itu ya. Soal kaifa kalih kaya apa al itiqadu utawi itiqad keyakinan bisam illahi ta'ala kelawan sifat samae Allah ta'ala, kelawan sifat midangete Allah ta'ala. Midanget itu mendengar. Jawab wa utawi itiqad iku anak tak kita yen to nikotake sapa kita anang wa ing sak temene Allah subhanahu kalih mausune Allah iku mausufun dat kang persifatan bisami kelawan sifat midanget, sifat mendengar. Wa annahu lan sak temene Gusti Allah iku yasma'u midanget sapa Allah kulla sayin ing saben-saben suwiji-wiji sirron ana kalane siri itu rahasia. Kana ana sirron iku siri kana ana apa syek au jahran utawa banter jahar. Jadi Allah itu punya sifat sama terhadap mendengar terhadap segala sesuatu, baik itu yang siri, yang sifatnya rahasia di dalam hati, maupun yang diucapkan, yang dohir, yang bisa didengar. Itu Allah mendengar ya. Lakin nasam'ahu tatapine sifat midanget Allah subhanahu wa suci Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah iku laisa kasamina ora kaya mid pangrungune kita, ora kaya pendengarane kita. Fa inna sam'ina mongko sak temene pengrungune kita iku biwasitatil uduni kelawan lantaran kuping wa sam'uhu lan midangete Allah iku subhanahu wa ta'ala Allah iku laisa ora ana sam'uhu iku biwasitati sayin kelawan lantaran suwiji-wiji. Kalau perbedaannya gitu ya, Allah itu mendengar tanpa ada perantara. Kalau kita mendengar kan butuh, pertama kita butuh suara kita dengar, yang kedua butuh media, misalkan hawa. Kalau kita kedap suara tidak bisa mendengar. Yang ketiga kita butuh adanya telinga ini. Kalau Allah enggak, Allah mendengar tanpa ada perantara gitu ya. Soal kaifa kale kaya apa al itiqadu tawi itiqad bibasrillahi ta'ala kelawan sifat basore Allah ta'ala. Jawab wa tawi itiqad iku anak tak kita yen to nikotake kita anang wa subhanahu satemene Allah subhanahu wa ta'ala iku mausufun persifatan bil basori kelawan basor itu melihat, ningali. Wa annahu satemene Allah bikulli syai'in kelawan saben-saben suwiji-wiji iku basirun dat kang ningali ya bersuru ningali sapa Allah hatta namlatas saudaa sehingga semut as-sauda kang ireng fil lailati ing dalam wektu bengi fil lailati dzulumati ing dalam wektu bengi kang peteng wa asyara min dalika lan luweh cilik-cilike wa asyara lan ningali ing luweh cilik-cilik min dalika saking mengkono namlah. Allah itu melihat bahkan semut yang kecil pun di saat malam hari yang gelap Allah melihat. Bahkan yang lebih kecil dari itu melihat. La yakhfa ora samar ala basori ing atase sifat peningali Allah
apa syai'un suwiji-wiji fi dhahiril ardi ing dalem jabane bumi wa batiniha lan ing dalem jerone bumi, baik yang ada di permukaan bumi maupun yang di dalam bumi. Cacing, semut yang di dalam bumi itu melihat. Wa batiniha wa fawqas sama'i lan ing dalem dhuwur langit, di langit. Wa madunaha lan wa malan barang dunaha ing dalam sakliyane sama. Jadi Allah itu tahu segala sesuatu baik di langit maupun di bumi. Atau kalau ada misalkan di luar langit di bumi, Allah tahu. lakinna basarahu, tetapi ini peningale Allah subhanahu wa ta'ala sucine Allah iku laisa ora ana apa peningal iku kabasorina kaya dene peningal kita, kaya dene contoh fa inna basarona mongko sak temene peninggal kita iku yakunu ana apa basar iku biwasitatil aini kelawan lantarane mata wa basarulan peningale Allah subhanahu halih maksudnya Allah iku laisa ora ana basaruhu iku biwasitati sayin kelawan lantarane sewiji-wiji. Ya, tadi Allah itu mengetahui segala sesuatu baik yang di permukaan bumi, di langit maupun yang di dalam bumi. Terus kalau penglihatannya Allah itu tanpa adanya lantaran. Kalau kita kan harus ada cahaya yang menerangi bendanya yang kita lihat. Kemudian kita harus punya mata. Punya mata pun kalau itu tidak ada cahaya kita tidak bisa melihat. Nah, itu kita. Kalau Allah penglihatannya, basarnya Allah tanpa ada pelantara, tanpa ada media yang harus memelantari. Jawab soal kaifa kale apa al itiqadu ta itiqad bi kalamillahi ta'ala kelawan kalami Allah ta'ala wa tawi itiqad iku anna wa subhanahu satemene Allah subhanahu wa ta'ala iku mausufun persifatan bil kalami kelawan kalam. Allah itu punya sifat kalam, ngomong, bicara, berfirman. Wa anna kalamahu lan satemene kalame Allah iku lais buhu ora nyerupani apa kalamana ing kalam kita fa inna kalamana mongko satemene kalame kita iku makhluk fina ing dalam kita wa bi wasitatil alatin lan kelawan lantaran alat min famin saking tutuk mulut hidung mulut walisan dan lesan lidah wasafataini lan kedua bibir lan kedua bibir atau bibir loro atau lambe loro wa kalamuhu tawi kalame Allah subhanahu wa ta'ala Allah iku laisa kadzalika ora kaya mengkono-mengkono kalamuna ora kaya mengkono kalamina. Allah itu berfirman. Nah, Allah berfirman tidak seperti firman kita dengan bersuara, dengan ada kalimat, merangkai kalimat, dengan berkata-kata. Itu pun kita butuh mulut, butuh lisan, butuh lidah, butuh kedua bibir. Kalau Allah enggak, Allah itu kalamnya itu qadim, ya, kalamnya qadim tanpa ada lantaran, ya, tanpa ada suara, tanpa ada huruf. Nah, itu kalamnya Allah. Sehingga kalau Al-Quran itu kan berbahasa Arab, tapi kenapa disebut kalamullah? Nah, itu kalau Al-Quran itu adalah kalamullah, ya ketika sudah berada pada Nabi Muhammad berupa bentuknya berupa huruf misalkan bisa dibaca, itu karena sudah di hadapan Nabi Muhammad. Jadi ketika malaikat Jibril itu mendapat firman dari Allah, ya kan, itu tanpa berupa huruf, tanpa berupa suara. Nah,
kemudian ditransfer kepada Nabi Muhammad menjadi berupa Al-Quran itu yang harus ditulis itu ya, huruf itu gitu. Tapi intinya kalamnya Allah itu tanpa bersuara, tanpa ada suara, tanpa huruf ya, tanpa ada susunan kalimat itu. Nah, itu soal sama nih ya. Tuh, mungkin ini sifat wajib itu ada kidam, bako, mukhalafatul khawadisi, qiyamu binafsi, wadaniyat, hayat, wadaniyat, sami'an, basyiron, kalam, atau mutakaliman. Nanti kalau seterusnya ada 20 lengkapnya ya. Itu sifat wajibnya Allah. Maka kita mengetahui Allah dengan cara mengetahui sifat-sifatnya. Oke. Mungkin demikian saja, kurang lebihnya mohon maaf. Kita lanjutkan di grup diskusi ya. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.